Järgmisena kõneleb meile siis Aveliina Helm, kes on Tartu Ülikooli botaanika vanemteadur ja ta räägib meile looduse hüvedest ning sellest, kellele ja milleks need siis on. Tervist minu poolt kõigile. Ja siis olen antud projektis osalen siis Tartu Ülikooli poolt ja Kalevi jutule jätkuks siis selline ka tegelikult sissejuhatav jutt sellest, mis on looduse hüved ja kuidas need siis ikkagi meiega seostuvad ja miks neid vaja on. Kui nüüd suuremat pilti vaadata, siis täna me ei räägi ju mitte millestki muust oma ülejäänud seminari jooksul kui meie ühisest varandusest, loodusvarast. See on tegelikult meie elu, meie heaolu alus, et me oleme armastanud siiamaani keskenduda peamiselt sellistele otsestele, meie siiamaani mõõdetavatele majandusnäitajatele. Võib-olla oleme ära unustanud sellise püramiidi, nagu siin on välja toodud, kuidas on tegelikult paigutunud erinevad säästliku arengu eesmärgid ja mis on vundamendiks ja mis on selle vundamendi peale ehitatud. Et meie oleme ehitanud oma majandused ja ka kogu oma ülejäänud heaolu ju tegelikult toimivate ökosüsteemide ja looduse eksistentsi peale. Ja loodushüvede kontseptsioon, nii nagu Kalev ka tutvustas, on tekinudki vajadusest tänasest natukene otstarbekamalt ja targemini võtta see vundament meie arvestustes aluseks. Kui rääkida lähemalt sellest, mis on looduse hüved või siis ka see ökosüsteemi teenused teise sõnaga, et ma ise eelistaksin terminit looduse hüved, see väljendab natukene vähem tehniliselt seda, mida loodus meile pakub, aga ka looduse panused eesti keeles võib olla täiesti hästi kasutatav termin. Et looduse hüved ei ole tegelikult midagi muud kui meie looduskapitali, loodusvara, voog ja käive. Ehk siis see, kuidas meie suhestume loodusega ja selle suure varandusega, millele me siis oma majandused oleme ehitanud. Et seda väljendab looduse hüved. Kui me vaatame sellist skeemi, siis seda kutsutakse ka viie kapitali skeemiks või ka siin võib öelda kolme kapitali skeemiks. Ehk siis täna oma nii-öelda põhilises majandusvaldkonnas me keskendume sellele punasele ringile, ehk siis meie majandushoovad valdavalt mõõdavad ja ütleme, oma rikkust loeme me läbi toodetud kapitali ja finantskapitali. Tegelikult on see isegi mitte niivõrd läbi selle kapitali, vaid läbi selle kapitali käibe. Aga lisaks kogu see toodetud kapitali ja finantskapitali sõltu ju millestki muust kui inimestest ja sotsiaalsest kapitalist. Meie oleme need, kes seda majandust lükkavad, meie oleme need, kes seda kapitali ka seda otseselt toodetud ja mõõdetud, olgu see siis käekott või aktsiad, hoiame ja väärtustame. Ilma inimkapitalita ja ilma sotsiaalse kapitalita, mis tekib inimeste gruppides, ei oleks ka seda punast ringi, ehk siis meie tänast majandust. Aga veelgi rohkem oleme ära unustanud siis selle, mille sees see kõik paikneb, ehk siis looduskapital, mis on reaalne varu ja reaalne varandus, mida me täna hästi arvesse võtta ei oska. Looduskapital on väga suur mõiste, see hõlmab ressursse, nii täna ütleme, kasutatavaid ressursse, kui ka neid ressursse, mida me täna otseselt ei mõõda. Erinevaid puhvrid meie saastetegevusele näiteks see, et me saame üldse toimetada oma majandusega siin süsteemides ja elukõlblik keskkond ikkagi säilib. Ja kõik protsessid, seal hulgas kliimaregulatsioon, elupaikade pakkumine, keskkonna toimimine tervikuna. Ja kui nüüd ökosüsteemi teenustega edasi minna, siis need ongi tegelikult selle loodusvara väljendused. Ehk siis mõõdikud, mis aitavad meie mõista meie suhet loodusega ja mõõta käivet meie ja loodusvara vahel. Täna oleme me ainult osaliselt osanud seda loodusvara käivet arvesse võtta. Et looduse hüvedest oleme me kõige paremini osanud mõõta neid, mida me reaalselt täna vahetame, ostame, müüme, olgu siis puidutulu või toit loodusest või toit, mida me toodame põldudel, on samuti seotud looduse hüvega.
Osaliselt me oskame neid arvestada, kuid ka nende otseste loodusest tulevate nii-öelda toodete osas meil osaliselt oskus neid arvestada puudub. Mida me täna kindlasti ei oska arvestada, on looduse iseväärtus, ehk see, kuidas see loodusvara hoiab meie kogu ökosüsteeme toimimast, kui ka seda, et loodusel endal, kõikidel teistel liikidel meie kõrval on ja peaks olema moraalne õigus siin maakeral eksisteerida. Et täna neid ökoloogilise funktsioneerimise säilimist, seda, et toimiksid aineringed ja protsessid, ning ka seda, et loodusel on õigus ise olla meist häirimata, täna me neid arvesse võtta ei oska. Ja nii me siis olemegi murendamas neid aluseid, millele tugineb tegelikult ka meie oma toodetud kapital ja finantskapital, mida me täna hoogsasti mõõdame. Mis need looduse hüved siis on? Et looduse hüved on erinevad, neid jaotatakse reguleerivateks, materiaalseteks ja mittemateriaalseteks, nagu Kalev rääkis. Ja võib-olla materiaalsed on meile kõige lihtsamini mõistetavad, toit ja sööt, erinevad ressursid, mida me loodusest tarbime. Võib-olla kõige keerukam on mõista reguleerivaid looduse hüvesid, mille hulka kuulub näiteks kliimaregulatsioon, see, et meil on üldse elamiskõlblik kliima, või lagundamine ja bioloogilised protsessid. See ei ole iseenesest mõistetav, et õunasüda laguneb maas ära. See on tegelikult elurikka looduse toimetamise tulemus. Erinevad tegurid, mida me täna võtame iseenesest mõistetavana, on tegelikult looduse hüvede hea toimimise alus. Nii sõltub tegelikult looduse hüvedest, nendest kõikidest komponentidest, ka meie hea elu, ka siis, kui me seda otse rahasse panna ei ole osanud või kui me seda otse hinnata ka või väärtustada ei oska. Ja üks võib-olla hästi oluline aspekt looduse hüvede juures välja tuua, ja tuleviku võimaluste säilitamine, me tegelikult täna ei tea, milliseid looduse hüvesid me vajame 10 aasta pärast, 20 aasta pärast või milliseid looduse hüvesid ja kõiki protsesse, mida elurikas loodus meile pakub, vajavad meie lapsed. Nüüd nagu ka Kalev mainis, looduse hüvede hea toimimise aluseks on hästi toimivad ökosüsteemid ja elurikkus. Ja jätke see skeem meelde, elurikkus ja looduse hea toimimine tagab ökosüsteemi teenuste ehk looduse hüvede hea toimimise, mis omakorda tagab meie hea elu. No ma räägin oma tänases kolmandas ettekandes lähemalt sellest, kuidas elurikkus ökosüsteemi teenuseid või looduse hüvesid mõjutab. Aga siit edasi minnes peab teadma, et meie mõju loodusele, elurikkusele ja ökosüsteemi hüvedele on väga suur. Ja eriti suur on ta olnud just viimase umbes 50-70 aasta jooksul. Meil on väga palju muret tekitavaid näitajaid. Nii on näiteks IPES, siis ökosüsteemi looduse hüvede ja elurikkuse koostöökogu, mis on IPCC nii-öelda sõsar, hinnanud, et meil on täna elurikkuse poole pealt väljasuremisohtu lükatud 1 000 000 liiki, mis on iga 8. liik. Living Planet Index, mis alles hiljuti välja tuli, ütles, et nii-öelda vaadeldavate liikide populatsioonide arvukus on alates 70. aastatest langenud 68%, mis on väga murettekitavad trendid meie looduse seisundis. Kui me vaatame Euroopat, siis looduse hüvede või vabandust elurikkuse seisund, elurikkus, erinevate ökosüsteemide elurikkuse seisund on hästi murettekitav. Te ei pea sellest slaidi pikalt süvenema, aga peate nägema, et siin ei ole kahjuks näha ühtegi rohelist trendi, mis näiteks, et mõne Euroopa ökosüsteemi elurikkus on kas hiljutisel perioodil või praegu paranemas. Et kõik need nooled on muret tekitavalt punases. Natukene kirjum näeb välja joonis, mis näitab, kuidas käib looduse hüvede käsi Euroopas. Ja sellelt jooniselt saab välja lugeda ühe peamise sõnumi. Me oleme suutnud oma viimase 50-70 aasta jooksul erakordselt hästi maksimeerida rahaliste, materiaalsete, nende looduse hüvede, mida me hästi mõõta oskame, ja rahasse panna
nende looduse hüvede kättesaadavust, aga me oleme teinud seda reguleerivate ja kultuuriliste hüvede arvelt. Ehk siis sellel joonisel on näha rohelised nooled ülespoole liikumas. Nende hüvede puhul, mida me täna aktiivselt kasutame ja vahetame ja turundame, kuid murettekitavaid negatiivseid trende sellistes tegurites, mida me ka tegelikult vajame, nagu kliimaregulatsioon või magevesi või mullateke, kuid mida me täna ei ole osanud ei väärtustada ega ka spetsiifiliselt hoida. Tarnane trend valitseb ka globaalses vaates, et globaalsel hinnangul on 18 vaadeldud looduse hüvest 14 näitamas olulist kahanemist viimase 50 aasta jooksul. Selle hulka kuuluvadki siis peamiselt kultuurilised ja reguleerivad hüved, ehk siis need on need reguleerivad hüved, millele meie maailm toetub. Üks asi on vaja oluline alati meeles pidada kõigil kuulajatel on see, et väga paljusid looduse hüvesid ei õnnestu ühegi tehnoloogilise trikiga asendada. Et mõned neist on asendatavad, et tõepoolest me võime metsloomaliha asemel süüa, kui me soovime ainult sealiha, aga suur osa looduse hüvedest ei ole üldse asendatavad. Näiteks me ei hakka kunagi inimkonnana suutma globaalset aineringet reguleerida. Seda peab tegema meie eest loodus. Kuidas nende looduse hüvede elurikkuse trendidega on see, et ise tegime, ise saame ka parandada. Et looduse seisundid mõjutavad täna otseselt tegurid, mis on meie enda kätes. Kõige olulisem looduse hüvede ja elurikkuse seisundid mõjutav tegur on elupaikade kadu ja maastiku muutused. Ehk siis maakasutuse muutus, mis erodeerib teistele liikidele vajalike elupaikade säilimist meie maastikes. Ja alles siis tulevad riburadapidi kõik need, mille pärast me ka muret tunneme, näiteks saaste või pestitsiidid, mis on tegelikult kordudes väiksem mure ja oleks lahendatavam palju kergemini, kui meil oleks heas seisus elupaigad hästi säilinud. Et need tegurid ka interakteeruvad omavahel ning mõjutavad üksteist ja võimendavad üksteist. Kuid nad ei ole ju isenesest tekkinud ega isenesest nii-öelda tugevduvad, nad sõltuvad ikkagi meie otsustest, meie tegevustest ja väärtustest. Ja kui nüüd tõmmata see joonis veelgi pikemaks, mida me alguses nägime, siis elurikkus, meie hea elu, looduse hüved, elurikkus, elurikkust mõjutavad tegurid, need sõltuvad kõik meie enda otsustest, erinevates valdkondades, majanduses, sotsiaalses valdkonnas, selles, kuidas me teeme otsuseid, millised on meie väärtushinnangud ja väärtusruum. Ja see tõttu on see sama ökosüsteemi teenuste kontseptsioon pakkumas meile võimalust, ütleme, liikuda majandusmudelite suunas, mis aitavad adresseerida neid vajakajäämisi, mis meil täna on olnud. Meie süsteem ei ole ideaalne, me peame hakkama tegelema selle parandamisega. Päris kõrgel tasemel, nüüd juba Maailmapangas või IMF-ist või OECD-st, võib lugeda selliseid lauseid, et tegu on eksistentsiaalse ohuga. Elurikkuse kadu ja looduse hüvede kadu on 21. sajandi suurimate väljakutsete seas. Ja kuidas siis edasi minna? Et mõneti see meie tänane seminar aitab Eestile seada oma väikese baasi sellest, kuidas me hakkame liikuma sinna suunas, et elurikkus ja looduse hüved oleks tänasest paremini arvesse võetud igas eluvaldkonnas. Nimetagem seda ümberkujundavaks muutuseks, kuhu me peame hakkama liikuma. See on ka täitsa paratamatu, sest et elurikkuse kao ja looduse hüved on nii-öelda välja suremis kõvera painutamine nõuabki meilt enne ütlematuid ja enne olematuid pingutusi. Päris samamoodi edasi minnes jõuame me olukorda, kuhu me tegelikult inimkonnana jõuda ei taha. Ja ainus võimalus iljutis analüüsi järgi neid tegureid ümber pöörata on liikuda looduskaitselise maakasutuse säästva tootmise ja tarbimise suunas.
Üks oluline aspekt, mida me peame silmas pidama, on see, et looduse hüved on ühishüved. Ja me ei tohigi neid hakata mõtestama kui eraomandit, sest et see, mida pakub loodus, on, ei ära tee seda vabandust. Et see, mida pakub meile loodus, on ja peab jääma nii-öelda inimkonna ja ühiskondade ühiseks varaks, mis tagab ka selle, kui me selles eelmistes pallides vaatasime, mis tagab selle, et see sotsiaalne kapital, inimvara ja looduskapital, need käivad käsi käes ühes koos. Et ei tekiks ühtegi nii-öelda niisugust tänase majandusmudeli süsteemi, mis hakkaks kuidagi põlistama või erastama meile kõigile olulisi looduse hüvesid. Selge on see, et tänane majandusmudel ei võimalda ühishüvede kahjustumist vältida, aga me saame rajada mõõdikuid, luua mõõdikuid, mis arvestavad varusid, mis arvestavad loodusvarusid, looduskapitali, sotsiaalset ja inimkapitali, ning saame luua mõõdikuid, millega me tegeleme täna siin, mis arvestavad looduskapitali vooge, ehk neid samu ökosüsteemi teenuseid looduse hüvesid. Oluline on silmas pidada, et väärtus ja hind ei ole alati üks ja sama asi. Et kuigi me ei oska paljudele asjadele hinda panna, ei tähenda see seda, et nad on väärtusetud, ja see ei tähenda ka seda, et neid ei ole võimalik majandusarvestuses arvesse võtta. Aga me saame ehitada süsteemid ja majandused ja ütleme sellised struktuursed toimimised, kus looduse ja ühishüvede hoidmine on tulus ja ühishüvede kahjustamine on kulukas. Sellised süsteemid aitavad jõuda selleni, et need tooted näiteks ja need tegevused, mis võimendavad ja soodustavad ühishüvede ja looduse hüvede säilimist, on hästi hoitud ja need tegevused, ütleme, ja need tooted ka on odavamad või ütleme, kättesaadavamad inimestele, ja vastupidi, ühishüvede kahjustamisest tekinud nii-öelda varandus või tooted on kallid ja ebamõistlikud ja neid ei olegi enam vajalik osta. Viimase, minul on küll 2 minutit siin veel jäänud, viimase 2 minuti jooksul ma püüan siis üsna tempokalt näidata, kuidas meie selle tänase projekti tulemusi veel enne, kui meil see majandussüsteem, millest ma rääkisin, paigas on, kuidas me juba täna saame selle projekti tulemusi kasutada. Neid kasutusvõimalusi on väga palju. Näiteks kaitsealade planeerimine, ökosüsteemide sidususe tagamine. Et siin kaardipildil on meie projekti jooksul A ja B seisundiklassi, ehk siis kõige kõrgematesse paremasse seisundiklassi kuuluvad ökosüsteemide levik. Ja nagu te näete, meie looduskaitse alad, mis on need sinisega piiritletud piirkonnad, on teinud suurepärast tööd, et Eesti loodusvara hoida. Muret tekitav on see piirkond, mis jääb väljapoole looduskaitsealasid, sest et ka seal peame me loodust ja neid samu ühishüvesid hoidma. Kuidas me saame rajada Eestis sellise maakasutusliku süsteemi, kus on tagatud looduse maastikuline sidusus, kuhu on kõige otstarbekam täna ka keskenduda looduskaitses, kuidas tagada sidusus ja nii edasi. Eve räägib juba natuks ajapärast, kuidas me saame rakendada neid samu täna meie poolt mõõdetud tegureid toidutootmise ja metsamajandamise ruumilisse planeerimisse. Või õigemini Eve räägib küll toidutootmisest. Aga me saame näiteks integreerida tolmeldamise või põllukahjurite leviku, ütleme tõenäolise hüve nende poolt pakutuna, saame integreerida tänastesse toetuskeemidesse, saame informeerida põllumeest, saame informeerida ka metsamajandajat, kuidas teha nii, et kõik hüved oleks võimalikult hästi hoitud. Ruumilised planeeringud, keskkonnamõju hindamised, rohevõrgustik saab olla tegelikult samamoodi tulus ja hinnatud investeering. Et investeeringud rohevõrgustikku arvestades kõiki hüvesid saavad olla täpselt sama suure väärtusega või ütleme
investeeringu tulususega kui investeeringud halli võrgustikku. Nii et need on need tegurid. Teadlik tarbija juba täna kasutab Eestis Rohetiiger ja Accelerate Estonia projekt, meie projekti tulemusi, et teha Eestile toodete keskkonnamõju mõõdikus oleks arvesse võetud ka elurikkuse seisund. Et siin on näiteks võetud põllud, kus toodetud toit on elurikkusele soodsama väärtusega kui teistel põldudel toodetud toit ja seda võiks ka tarbija ju teada. Ja lõpetuseks teadlik kodanik, et osaliselt loodetavasti juba novembri jooksul püüame osad projekti tulemusena saadud kaardid panna rakendusse rohemeeter, kus igaüks saab vaadata, kuhu minna matkale, kas siia tasub panna mesitarusid, kus on need ökosüsteemid, mille kahjustumist peaks vältima, kus tuleks parandada, kus võib kohata rukkirääkku või rohuneppi. Aitäh minu poolt selle ettekandega, nüüd vist.